Rydw i yma heddi gyda Mr Eurfyl Reed o Ysgol y Preseli, sydd wedi creu'r Goron i Eisteddfod yn Sir Benfro. Gallaf gweld y Goron hyfryd fan hyn. A fyddech chi'n gallu esbonio rhywfaint i ni am y Goron? A chroeso, Zac. Wel, na beth yw'r Goron mae'n amlwg i bawb. Mae taith o amgylch Sir Benfro yw hi. Mae'n dechrau off gyda carreg waldo mewn carreg glas ar y blaen fyna. Mae'r bathodyn yr urdd mewn tri gwahanol air melyn, gwyn a coch. I ni'n troi rownd at pentre ifan fan hyn, y cerrig pentre ifan. Diwylliant y sir yw arwyddo cad y delyn. Wedyn cestyll, mae nifer o gestyll hyfryd i gael yn Sir Benfro o amgylch y sir. A os yw'n ni rownd y cefn, mae'r môr, le mae'r ddoi yn dod i gwrdd a'i gilydd. Rownd ar ochr arall, mae gen ni terfysgoedd Rebecca, y gat wedi torri gyda bwyell yn ei chanol i. Wedyn amaethyddiaeth yw'r ysgub yn y canol wedi dorri allan. Ac yn olaf, heb angofio gwaelod y sir le mae diwydiant yr olew ac yn y blaen. A dyna'n fras beth yw arwyddo cad yr Goron.